cardom don marli lasila hello pini le thor sitami nilihin pen Facebook chatai la pen YouTube chatai long bothor wang thulo selabang so Facebook la pen YouTube chatai long nili social media long klang ponang ko alam the bangala hello jaili tum kachingki pen kachet than la pen kachini pona kenang sot anutin pusi tame pusi nili mathapon sainik school alam the putha kapon lasi sainik school alam the putha kapod bangkela hello je ajat le punon pusitame to sainik school bang nangni puili tum pudunun e wan lo melo thekser lo churupar lo alam bangkela lo bon sitame la so ke wan det pe na bangke ilituma phan ali du pigjima ma ale videt chima la bang ili tumunthi dam paprang na la se la so ka munthi dam paprang na lang pa dim bangkela lo e phar pen jong si matha dam pulo tangte ilitum phan 100% pen ang bong bangke ilitum phan alike only 20% veji pen 80% na bangke lake ang tan ben ke bang tumsi dake ali longchi as for example non lang dama non along tin pusita me ilitum thekdam long lo non Assam rifle non difulong haladak sitame ilitum ali ko anokelong ilitum tribal asotum ko anno ali dakilong dun labang so Assam rifle long ta lasi la sonthak taxi medical college along sitame third grade and fourth grade ko ansi ilitum tribal akheyatum ladak kilong dun lo lata ilitum lang damang la sonthak taxi along tins tamelo non CCI long sitame pinan klang lo hala tami ilitum ko ando 10% ilitum doma bima tribal akhayatum thik sonak taxi non labangso sainik school sitame nangbi koklo polotangte ilitum ke only 20% ta dojima vimaneli 20% pusi ningje pondelo bon sitame labangso 20% anta ilitum ali long dun unjima un ema nili non lasima thadamlo lasi nona ting polotangte ilitum karbi anglong arlo abangke labangso BJP a sorkar council ke chari boma tombangke amethang ale phansi asai dengchotlo pusi nili mathapo athema labangso jongsi sainik school jong salang litum chedon dun det polotangte longli phelang anam bangke council bitungutum alang litum longvekji pen labangso atangka ke alang litum sikai si hini gali asuria pharo gali akror si alang litum longponji lake mithang ale phansi je matha rong lu busi nili matha dam athema council bitungutum ta chini je ilitum karbi anglong arlo ke wan levan det sitame ilitum akhai karbi akhai ke kiduk ke lak arat saide cheklui jonalong bainong mate income source lak isian kilong amunit ave koson se ilitum haladak kidun unpo lalo lasi nilihin pen ke pudam ji pu bangke lalo ajat le punon sainik school bangke ilitum karbiang long arlo mate ilitum east west dimahanso lake litum aphan akimia to warle kiwan jikali ilitum lukson thepikji alam bangke lalo lasi kaddu kave phansta me nilihin pen pachini pon kangtung bangke lalo sainik school phan important pipera all government school non ilitum east west dimahan solong government school ko sonsi osomar phan loke pachar likke thek serjima lalenon council bitung tumbang saideng rongon mithang government school kopia potsi piniar ni an student a percentage kom heglo labang chimun chidam paprangtha council bitung tum sitame kopi potsi student a percentage avidet lopuke kithana bang negligences do kokpolo liginess lahailo
metric candidate pass percentage ko an lo ke do chelang pontha education em che matha pontha piniar nian tangte kopi potsi private school nangka khuli ongred lo kopi potsi osomar tumphan private school long ki padun bang ong ared lo government school take monthly fee ta pinang nilo ajada sai ta daka ke claim ponangji tangka sitame ka khoros ponangji ki piponangi ke athai masya velo kopi pot bon sitame government school long nangke padun aning hangwang videlo labang aklong pen nanglitung council bitung tum sitame chematha pontha lasi nilihin pen ki pudamji pubang kelalo komadne abang phujongsi komadne abang phijongsi aning ki hangabang do sainik army aning ki hang la pusona tum phansi la su school bangke ali longchotji totally all in all si ilitum karbia khei ke dak ali longpet pula kali la sopotsi nilihin pen klardak alam bangke lalo ilitum phan important avai lake ilitum phan important bangke lalo je all government school phan langpon paminon ilitum atok ano akar biatum an sitame school ake joylong dun long pet pen kapur hi mate ke charlie mesen pen komadne IAS nangkeman konane ke doktor nangkeman konane engineer nangkeman lapuson komanne ke officer nangman lahai ilitumlong non kenang sot thepikla lahai nenge piniar ni ana percentage ave pin lang le koson se sainik school long ki padun unji phan ke matha damlo nilila sobang halloween an ke matha dam lasinon labangso council ke chari bom tumphan nilihin penstami si request lo la penabangso BJP sarkar along non ke dudun bom akorte tum sitame la sobang opos dun tha nanglitum sarkar mate nanglitum BJP ruling party isivet lo pole nanglitum a party sivet lo pole nanglitum ke dudun join nang jikali matha pe nanglitum stame political party isivet lo to nanglitum ruling party hijan lo pusitame nanglitum ta matha ponha in future ilitum phan henodak puasono bangke nanglitum ta opos dun vek nang ji BJP long ke jang dun linglang akar bi tumta nilihin pen ki pudan bangke lalo lasi non bangke ilitum kenang soda bangke lahenlo je non e prang ki wang jilang penap dik pen abangke ilitum labang so I school karbiang long arlo ke dotang an non metric candidate pen chenglok la pen teaching staff tumphan than pami pen a duty pache claim pami pen usomarhan lo pathan pami pen metric candidate tumphan result pami sen pen akrong mesen align mesen pacharli long pen school college proper education ki pilong jia phan la so sai le nang litum council bitung pen stamin nang litum labang claim pon sonte mesen chi alambang ke lalo lasi ladaka bangke ilitum akenang sot abangke la henlo engineer nang man bang dukpik nalang doktor nang ke man bang dukpik nalang la pusona thakse officer areng nang ke man bang dukpik nalang pinang an sila sona thakse ilitum karbi akhe ke la hai bang akenang sot la henlo lasi ilitum bangke chongda chutuki jopadap si kachongdat asotum penak koson si sainik school longta kidun unjima nilihin pen ke pudam bangke lalo bangke plang atum thek muchor atum lapen komadne
army military aning ke hang atum si halada ka bangke dun unchochi ba army military jong si aning hang puse tame duk wok income source a ve pulotang te alang litum ki dun ji ko son pen ko nat pen lo la bangke tuteli la sinilin pen ki pudain bangke la lo sainik school bangke ilitum phan important kali la anumal important kali alam bangke nilihin pen ki pudain bangke la lo pen vorenga var sai si tame dak penangan long dun jipu vorenga var sai la hai ke long dun jipu amen pen bangke rada phan chong thui pon pedet sikemi jong si van det lo polo tangte council ke charibom atum alam mase aruje laki adhema piniar ni an sitame ilitung karbi anglong ar lo aphan ke Assam state under sikidu na pot lake central government pensi nang roll det polak tumsi nang lang det po lake eli tuma council bitunga tuma bangke lake karjudun lok alam ke kroidun lok anaji hilidun amat silong lelo lapen ka hilidun ji power matta avelo labangso council bitunga tung bangke jong si labangso sainik school nang bikok pen je nitum aphan 60% 70% ke nitum third grade fourth grade angton be nitum chirai labji pusitame un e lapen third grade fourth grade labangso avoreng awar saitame chirai dun eji pustam ilitum long qualified ave athemali tumke non education ana jong silang dam pulo tangte non sitame educated kompik lang adim mangkela lo ilitum ke charlie long le pen kiduk ke chomo we pen kiduk la som sai dela la sinili hin pen ki pudam ji pu bangkela hello ajat le punon pustame la bangso sainik school bangke ilituma phan akinang sot kali nili pudam bangkela do ilituma kenang sot bangkela lo la hai voreng avar saijong sikinang ji anso se kenang jilang la hajong sila pulo tangte ilitum non prabjin pena bangke ilitum bangke dake regional political party haifek nala aprang si regional political party haidet pensi ilitum akemang kopilo 244A article state within the state labang ilitum akemang chunfek nala lalo polon te ilitum matsi laddak abangke chi decide unpo tangka poisa ilitum ethang long si duji laddak si ilitum council penama si ilitum se ajata klempon unlapo non lahai sainik school taho pini ne lahai pine solar project taho pine la puson taho pine biogas company la puson adani ambani tumpena ko ladak long leke pek thuji taho lahai along a third grade fourth grade lahaya company long konani CCI long thapo lahai ilitum pinyar ni anta bangko ansi ilitum ke long dun mati ho don marlietum lasi lahai ali havelo lahai ke labang so sorkar ke ilitum phan chorai chobai nangka chong thui pen lok si ilitum phan bangke nangke palu penon labang so atangka sitame crore ke long vekji jong si nang kim lo pulo tangte te la lo te koma lo le ke long ji ke ilitum rada tum ke ali long de lake council bi tum sila bangke ali long ji alam ke lahno klardak alam bangke se ali ke long ji ka lilo lada ke keche ke be so nang ke bad aphai nang ke bad pen ilitum ke kai ke pusitame la pulo kachong dadu nang lok lepo din hajira po ba ani wang pini to kam nang klem du no hode pupo pharu phonang pipo ni thomba kam nang klem munta hode ani silong pharu phonang pipo la pena bhere la pupenam par gele tum ka chongdat akapre ka war cycle long dun de la hello don marlitum lasi ajat le punon pusitame ilitum akenang sot abang ke la hello je ajat le punon regional political party hai hitik kelitum kisung atowar side po lasi APHLC regional political party hai pen ilitum akemang bang chun vek nang po an lote ilitum adon tin si
voreng war sai tame long rep chilake lahen lo sehajat le punon pusitame donmarli tum chithana ling pusitame ahoklo dia suri dia pharu chohang ponlo nililam the kupini ke chokche kelele do kok tahai lasi chi dia seroinang bon sitame nili ning ar lo alam nili tame paklang poni tung sinili radaphan paklang ponlo lasi ahoklo ilitum social media chatai longpen leche than pon pe bulo tangte ilitum kache than ponja towar masiave lahenlo si donmarli tum lasi sainik school ko an sili tum phan important tema puke ahoklo nilihin pen ke paklang pon bang ke lahenlo sinangli tum bang puthot ako comment bang nang pitutha lahenlo nili kachini pon kang tung bang ke tangte dome thagme donmarli tum kardom